Manmasi Cable TV Langtlang program-a hin thlirtuhai popo ka lo lawm lut cheu a. Hi vawisun hin Hmar hnam ta dinga mi ropui, Hmar hnam hming sukṭhatu le mi hrang ka kawla a ṭhung a. Ama hi Pi Fimneizo a ni a. Ei hriet chieng zuol theina ding chun chu ama hi Hmar hnam puon hmusuktu a nih. Hieng chen chen a mi la dam pek hi ei lawm em em a, Hmar hnam chun, Hmar hnam ta dinga mi poimaw a nina hi Manmasi TV hai chun inpawlpui lo thei lovin kan ngai a. Chuleiin chun ama inpawlpui phaka kan um hi kan lawm hle a nih.